pasang bis telolet di Jalan Lingkar Selatan, arah mau ke Jakarta. Akibat antrian lampu merah. Keren. Iya. Oh, 17 Agustus yang ini. Ya, jalan deh bisnya. Iya. Oh, ular. Ini mah bis Marita. Yang itu bis apa tuh? Hino R260 Jet Bus. Iya, tuh ada lagi sana tuh. Telolet itu. Ya, jalan deh teman-teman bisnya. Oh, ini bis Marita nih. Marita berbunyi Alfa Is. Tuh nggak mau kalah. Iya ya. Oh, yang orange. Marita berbunyi, bis Marita. Marita kita zoom. Ya, jalan. Kita lagi mana? Udah ya, udah 5 menit tuh ya. Oke teman-teman, sekian dulu ya video kita pas kebetulan lewat Jalan Lingkar Selatan. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Bye.